Raar kä gaat li̱c tin ta puɔm ɛ gɔmɛ kä New Land. Kɛ ti lɔcdä tɛth kɛ bä ni ni̱n diaal. Ɛ tɛmɛ ram mi kɛn ŋa̱c ni ni gɔaa ɛ ɣöö first half cɛ thuɔ̱k ci na wä kä second half. So first half cɛ thuɔ̱k ci na wä kä second half. Ɛn tɛmɛ ca thuɔ̱k kɛ minit tiani. Alo canɛ support mi di̱i̱t canɛ jɛ thop kä gaat kɔn. Kä team cɔl Napoli kɛnɛ mi cɔl Yuyɛ. So kɛn tɛm ni ti kɛ kɛn tɛm ni tin ti win. Ɛn tɛmɛ tekɛn kɛ ɣöö who's going to win the cup? Go̱o̱likiɛn. Yes, go̱o̱likiɛn kä first half. Yuyɛ cɛ go̱o̱l kɛl cɛ lath. Jɛn go̱o̱l mɛ kɔrɔ ala Napoli ŋuɔ̱tdɛ. Jɛn puɔ̱nyɛ bɛ go̱o̱l bɛ lath bɔ. Ala Yuyɛ mi kui̱c yɛ ɛ jɛn tekɛ malia ɛn ti ta̱a̱rɛ ti. Ala Napoli ɛ jɛn tekɛ malia ɛ bo̱o̱r mɔ. Ɛn tɛmɛ bi cu ŋa̱c nɔnɔ. Kɛ bi support mi di̱i̱t bi cu thop. Kɛ ta̱a̱ bi kɛɛl kɛ kɔ guamɛ duŋ ɛ ca cu jɔw di kam nhial ɛlɔ̱ŋ. So a guic ni ji̱n a gɔaa kɛ ɣöö ci kɔn thiaŋ kɛ mal. Ci lɔcdä tɛth ŋäärä mɛ ben raar kä gaat li̱c. Tin ca puɔ̱ɔ̱m kɛ gua̱a̱m ci wä kiɛ kɛ run ti ci wä. Ci lɔcdä tɛth. Okay, ɛn tämɛ ca guɔth kɛ ɣöö ca gode. Yɛn bä yɛn diaal bä biɛ wä ŋäc rudun ɛ. Ɛmɛ palanakun. Ŋut ɛn ca yɛn a cɔl ɛ ba limit. Limit bi kulɛ ben. Bi cɔl ji̱n Oking limit bi cɔl limit a kua turis ma lombe. Tɛkɛ mɛ thok ma lombe dan ci wo bro. Gal wa tut cɛ bä tut. Lɔŋ ni ni wo da tut tut. A nyuak kuc. Kɔ mɛ cɛ tɛ mɛ nyuutun.